Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, this video, I wan talk about one matter wey happen for Italy. Wetin make one 75 years old woman carry the two pikin wey she get, carry them go court. Although this matter, I bin don first talk and do the video post am, but some content no dey okay for these people. I even put the video wey Italian journalist take talk, but some content no dey okay with these people. Dem give me notification, so I no want their wahala. So na make me drop am. So now I go give una the gist direct without say I no show una the video wey Italian journalist take talk, and I go try use the kind words wey be say e go dey okay for them. I just pray make them accept am this time, because this story, this matter, e too sweet, and the story, e really sweet my belle when I watch the video and when I read the article. So this one na wetin happen. So according to the article wey I read and according to the video wey I watch, this matter happen for Pavia. That one dey for Lombardia region. For some of una wey dey this country, if una notice am, some oyibo people dey, they go dey the age of 50, 55, 45, 40. Dem no dey marry, dem go still dey for their mama and their papa house. E get one wey I even know, two of them, one don even pension for inside. Dem still dey stay for their mama and their papa house. Marry, dem no marry. Dem dey work o. One even work pension. The other one dey the age of about 50 something years old. Dem still dey with their mama and their papa. Dem even talk say the bed wey dem dey sleep when dem small, that single single bed, dem still dey sleep till now. Dem no gree comot. So na something like this na still happen to this elderly woman. She dey the age of about 75 years old. So she talk say she get two pikin dem. One dey the age of 40, the other one dey the age of about 43 years old. So the both of them dey go school. Dem don dey work, but dem still dey stay for their mama house. That one no be the problem o. So dem talk say electricity bill, water bill, gas bill, everything na their mama dey pay am. Dem go shop o, na their mama dey do everything. Their clothes o, na their mama dey do everything. Dem no dey support their mama in anything at all. Dem dey work, the money wey say dem dey work, dem put am for their pocket. Dem say na their mama call dem say this one don too much, she no fit continue again. Make una dey do something, at least support her for house. Una wan, una clean house, wash the dishes, wash una clothes, spread bed, assist her dey pay some bills for inside and dey work. Dem talk say the both of them no do anything. Their own na to go work, work come back, enter house, chop food wey their mama cook, leave the plate, go sleep. Wake up the next morning, dem go comot. Even the bed wey be say dem sleep put, na their mama na go spread am. Na their mama na go take care of the house, do everything. Dem no ready to do anything. So as dem do am like that, dem no ready to comot. Now their mama come talk say no problem o, this matter, she go carry am go court because she no fit continue again. Na mama carry matter go court o. As judge hear the matter, say this thing no make sense. Una dey una mama house. Energy bill nothing, clean nothing, cooking nothing, no dey provide anything, no dey give the woman any support. Since una no ready to help the woman as she request, make una pack una things comot for una mama house. So dem say na so the judge take judge the case. So the two of them now need to carry their things, pack their bag, comot for their mama house. I really love the way the judge take, you know, handle the case, and I really love the way wey be say their mama take handle the matter, because you don grow finish. Wetin you still do for your mama house? You still dey depend on the innocent woman. Some of them, dem no ready to carry responsibility. So my people, anything una think about this matter, una go put am down for our comment section. Thank you and remain blessed.